familia Cano de Madera, California, para la gente de San Diego y Reno, Nevada, ahí a la familia Cano. También Guanajuato, de pura, de para el Cucu. Saludos a la familia Cano de Madera, California, para la gente de San Diego y Reno, Nevada, ahí a la familia Cano. También Guanajuato, de pura, de para el Cucus y la raza de Sosis. También saludos a la familia de la Cruz, Ríos, Marco y Jorge en Denver, y a la gente de Oklahoma, Nayarit, de Oklahoma City. Saludos a toda la gente que nos escucha en la tricolor puros trancazos. También saludos a la gente que nos oye en la cadena de la Grande. Saludos a toda la gente de Poder, a la raza que nos oye allá en Florida, allá en La Bey, a toda la gente que nos escucha en La Buena en Sacramento, a La Buena en Fresno, a La Buena en Santa María, aquí del show más chido de las tardes, esperando la chocolata. Felicidades por sus nominaciones, Radio Lobo, el Jaguar Martínez. ¡Venga Dios! Okay, finally I was able to fix it. The problem was the crankshaft position sensor. The engine 3.3 came without the NOx sensor, only the 2.4 and 3.8. If you guys need it, you guys can download you guys can get the manuals, the service manual or whatever shit you call the thing, the manual for the van is 2001, 2007. Ok, finalmente lo pude componer la van. El problema era el crankshaft, el sensor de crankshaft. Cuando iba de reversa, normalmente la van no podía, se sentía como con demasiada carga, se sentía como que si estuviera muy pesada y temblaba mucho, pero ahorita ya se le quitó y estaba esperando a ver si apareció algún código después de terminar de arreglarla, pero pues todo se mira bien, excepto que cuando fui al lugar al que fui, que es como una media hora de aquí más o menos, la van se calentó un poco, pero noté que era porque no tenía nada de agua en el radiador. Pero finalmente la compuse, reemplacé el sensor de la posición del crankshaft. Esta vez viene sin el sensor, sin el NOx sensor, solamente el 2.4 y el 3.8 tienen el sensor, el NOx sensor. Ahorita me llegó la herramienta para remover el pulley del alternador. A lo mejor either mañana o pasado mañana lo cambio, pero pues ya me da mucho gusto porque pues sí, la van estaba haciendo muy feo. La verdad estaba un poco preocupado porque pues la cosa del trabajo, pues necesito seguir trabajando y pues bla bla bla. Pero en fin, ahí está el link a donde pueden descargar el manual.
Está en inglés. Lo pueden abrir con Word, pero recomiendo que lo abran con PDF o PDF. Así tienen la oportunidad de ir directamente a la parte que necesitan. Gracias, y cualquier cosa voy a poner un poco de información más adelante con respecto a la VEN, pero pues parece que ya eso solucionó el problema. Ya no tengo ningún problema de los que tenía anteriormente. Ok, es todo por ahora.